Itelai lu eroikit ekurut lo kotoma Ogoŋora kesi imoriaritos Dokolo, Ogoŋora, Onyeba, Oelai ka Ocakai. Ekurut lo ejait amisikin akaulo kwana apaarasia aŋon. Ijar amisikin, naarai abu ekurut lo ber ogeu bala elomuni iboro onikini, kape elwakatar idorok, elomuni onikini, do itama aŋic, adumunete ber ekurut, kape eroko edisar, do eroko epoloi da, ededeŋ esipid lo anyam. So, ibiani do, anace, aanyuna do bobo ebe, erai do teni ekurut, naarai abukun do cut abukun etodikin, nua de nua, onyamat, omuduŋ ari iwanyu jo amucer da anyam ebiroinor kwap. Edeloritos eŋarenok ice da kanu ekurut kalo. So noi noi eoŋ alipit ne ejai apugan kede ne ejai erioŋet ice lo ejokotau. Arai kolo patana, ti apugan epedi gaŋa koruka bere bo ikatuŋa kwana kede ikinyom ice, tapeperute ebu enyakaini kwap. Kede noi na ekia, cipak bo boŋ bo ekurut lo ededeŋ bo adokitait bo ace. Otama bere gaŋa ina imosi koŋo, otama bere etudeŋ akegogoŋ kwap. Ekurut lo enyam yes emuduŋa, mumua, osodi akuma, kede esipid lo ededeŋ erono. Ededeŋ eke esipid, enyamar amisiri, adope pak kobit amisiri na aŋon akany da. Dodo eyaunit akuriaun epol noi, naarai ituŋa cut egwelanaros ituŋa kine, anadumun ikinyom. Do kopo ane ejaas ituŋa kede akuriaun, adumakin do ikinyom ayi. Akoriok kes ebaikit kanu atwaniar na yau ekurut lo, kilipitos agaŋat na ikinyom kane ejai apugan. Era down. Imumwa lo lomtol da adaut down mambo bori. Awaiting imumwa nepetai kasare. Eteya do bon be ka ecai akoloŋ na ebute ŋaren ŋuŋaren. Da lom ekurut ekutel anyama kere completely. Mamei do bobo ibore ne ejai mana. Am do ŋajen ba jara bodo ponali. Anyama ka kimacut kere kidi imumwa lo enyalit ŋo toma. Ka iboro kere lo ajaasi toma kere anyama, anyama kere. Arai di bon erai kape etigo toma mam bo jidumuni. Ijai si luote epol anyama. Nasot inyamit likot iso, amun ekurut imuma, emuduŋa, etigo lemi itoto do bere lem sobo rutuŋon da. Inuga ekurut otoma enuga, ijai sa apero kede eteŋ kede idwe, amat akim aperia. Lem etigo ŋopo ŋesi ipois amasit do, anyamete do bere. Apana emuduŋa amisiri adope, sodi imuma, nyama imuma da amisiri adope kere. Amuno ŋajinara bedolo ecoro kodare, nyama ecoro kodare. Kotupitete eripota lokotem kalo, ekurut lo nes ecanican amisirin 481 nu ekirididi, 427 nu akima, 469 nu emuceri, kosodi 631 nu imumwa. Mark Ajaru lo eyait nu akor kotemwan lu oruŋo ka Ogoŋora, ŋesi itigogoŋit nu ekurut kalo ido ebala ebe adautu kesi arucokin ka erioŋet lo akor. Kanuka TV East, Patrick Eteu, ko Amuria.